Atra manifestada de Eurallumina. Dd'ant fata ariseru in s'aposentu po is atobius de s'aeroportu de Su Masu sa reunioni intre su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru e una rapresentàntzia de is traballadoris ocupaus in is dibatas industrialis in Sardigna. Antoneddu Pirotto, a nòmini de s'Eurallumina, at fatu luxi asuba 'e s'istadu de su caminu conca a is permissus chi, a cantu narat s'assessora a s'ambienti Donatedda Spano, s'iat a depi cumprì su binti de su mes e idas cun una cunferèntzia de servìtzius noa. Parcu geomineràriu, Su cabugrupu de su Partidu Democràticu in Consillu Regionali Perdu Cocco at presentau una proposta de lei in favori de is traballadoris de su parcu geomineràriu. Su trintunu de su mes e idas si bincit difatis s'acòrdiu intre AT Ifras e Regioni Sardigna po avalorai su patrimòniu mineràriu dismìtiu e po is bonìficas. Sa proposta de lei permitit de aguantai a is prus de cincucentu traballadoris pertocaus e de postergai po ses mesis su cuntratu aici de tenni su tempus de cuncordai sa gara de apaltu noa. Crònaca de Bidda Massàrgia. Notesta disconnotus ant postu fogu a una vetura de propiedadi de dus tzitadinus de Bidda Massàrgia. Segundu is pompieris, andaus in bia Montexi, Su fogu dd'ant apuntau cun intentu, ca ant agatau acanta 'e sa vetura una sustàntzia po agiudai sa combustioni. Si pensat a sa faina befiana de calicunu piciocheddu, ca is meris de sa vetura, un'operaju e una mere 'e domu, narant de no tenni nemigus. Is carabineris de Igrèsias, lòmpius po spriculai, ant a sighì controllendi is telecàmeras de billa in is butegas acanta 'e sa vetura chi ant abruxau. Carbònia postergada acontèssida. Su Movimentu Cincu Isteddus de Carbònia at ispartzinau in Facebook un'annotu innui annùntziat chi s'acontèssida programmada po crasi de tìtulu Arreforma costitutzionali is arrexonis de su nou cun su giugi Ferdinando Imposimato dd'ant postergada a atra data. Su giugi a cantu parit at tentu de repenti problemas de saludi chi no ddi permitint de si movi de domu sua.